Sentru sira husi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun iha munisípiu rejista ona bolseiru kbiit-laek sira. Diretór Jerál Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Florencio Pina Dias Gonzaga, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post, hafoin partisipa enkontru estratéjiku iha salaun CNC Dili, kinta-feira semana ne'e. Bolseirus kbiit-laek ita identifika iha liuhusi orientasoens husi Ministériu Ensinu Superiór. Ita hetan responsabilidade atu fasilita rekomendasoens ba bolseiru sira husi família kbiit-laek. No ida-ne'e akontese iha ita-nia Sentru Solidariedade Sosiál munisípiu hotu, dadus kontinua aprezenta ona, i totál númeru ha'u la lembra loloos, maibé kuaze ita-nia estudante sira husi família kbiit-laek lubuk ida ne'ebé ita identifika no ita rekomenda ona ba parte kompetente atu fasilita. Diretór ne'e mós dehan, rekomendasaun ba bolseiru uma kbiit-laek la iha tarjetu tanba mai husi ensinu superiór. Prosesu rejistu ba estudante família kbiit-laek sira-ne'e ba iha munisípiu hodi atende tuir kritéria. Aleinde ne'e, prosesu rejistu depende data ne'ebé ministériu relevante sira deside. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.